Цалдӕр къуырийы базарадон центр «Глобус» алыварс ничи зыны. Цӕуыннӕ? Уымӕн ис хуымӕтӕг дзуапп. Адӕмы ӕдасдзинадыл хъуыдыгӕнгӕйӕ тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕртыккаг къуыри центр у ӕхгӕд. Ӕгуыстӕй рӕстӕгмӕ чи баззад, уыцы амалхъом адӕм та абон хицауады хӕдзары цурмӕ ӕрбацыдысты. Ӕдыппӕтӕй 100 адӕймагӕй фылдӕр. Семӕ ныхас кӕнынмӕ рацыд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Уый байхъуыста адӕмы хъӕстытӕм ӕмӕ фӕстӕдӕр дзуапдӕттӕг органты минӕвӕрттимӕ сарӕзта ӕмбырд. Архайдтой дзы базарадон центр «Глобус» акционертӕ, архайджытӕн сӕ минӕвӕрттӕ, стӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Куыд базыдтам, афтӕмӕй сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл сбадтис. Ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, ома, дам, банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы тӕрхондоны уынаффӕмӕ. Уый сбӕрӕг уыдзӕн абон. Томайты Ирбег ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, адӕмы домӕнтӕ сӕ рох кӕй не сты ӕмӕ сыл ӕнӕрынцойӕ кӕй кусынц, уымӕй. Максимально приложу, вот я вам как зампредседателя правительства обещаю, что я максимально приложу усилия к тому, чтобы суд сегодня состоялся. С этой экспертизой Центры разамонджытӕй иу фӕбӕрӕг кодта, центры нӕ фаг кӕны ӕрмӕстдӕр зынгсирвӕзтытӕй хъахъхъӕныны системӕ. Уый куы сӕвӕрой, уӕд куыстуат ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтдзӕн. Фӕлӕ хъуыддаг хуымӕтӕг нӕу, ӕрмӕст ӕй иуырдыгӕй ӕвзарын рӕдыд у. Канд адӕмы ӕдасдзинадыл ныхас нӕ цӕуы, къаддӕр не сты экономикон фарстатӕ дӕр. Системӕйӕ куыстуат сифтонг кӕндзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Джанайты Павелы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн «Глобусы» хицауад аиппытӕ аиуварс кодта, фӕлӕ се ппӕт нӕ. Уыимӕ, куыд зӕгъы, афтӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ кусыны фадат амалхъом адӕмӕн центры ис. Вы, как, будем говорить так, эксперт в этой области, вы можете им объяснить, когда откроется, будем говорить так, их заведение? Руководством ООО «Глобус» приняты меры в рамках действующего законодательства. Значит, произведены определенные расчеты, которые позволяют допускать эксплуатацию объекта на данный момент и устранять попутно имеющиеся нарушения.